Naimbag nga aldaw tayo amin kakabsat nga awan labas na ket tatakot ipasyar kayo man ditoy probinsya ket kitan tayo man apo dagitoy mulami nga mangga ditoy likod iti balay me ket agyaman tingkay pa nagsubaybay ditoy YouTube channel tayo no ang kapay nakapag-subscribe ket mag-subscribe kan ti YouTube channel tayo. Road trip sa probinsya kakabsat. Mamakaksan nga gaya numasagtam tuyrik na ngamin tinaglabas ngani maperdi tuy biyag impateg ka tinapudno inted ko ti amin ko amin nakid daw mo awan pulos pinaay ko ngem kaskas di day tapusum ulbod manangan lilaw panagbaybayan di mula pinanuno sinaktam tuy puso dinudog mo tuy bagit intured ko amin apili nukunaem aginura ka saan biyag ko gaputay ayaten ka maamakaksan nga agayat numasaktam tuyrik na ngamin tinaglabas ngani maperdi tuy biyag impateg ka itinapudno inted ko ti amin ko amin nakid daw mo awan pulos pinaay ko ngem kaskas ti day tapusum ulbod manangal lilaw panagbaybayan di mula pinanuno sinaktam tuy puso dinudog mo tuy bagik intured ko amin apilit nukunaem aginura ka san biyag ko gaputay ayaten ka dinudog mo tuy bagik intured ko amin apili nukunaem aginura
ka. Saan biyag ko gaputay ayaten ka. Nupunaem aginura ka. Saan biyag ko gaputay ayaten ka. Unoy ko indengaw kay tanas lagas ilaw mo. Di mo kad ipaidang o naraniya kabulan. Sang sangit ko indengaw tuy nasip ngetalobong ko hingga't silawan tapno jak mayawawan. Nuin ka ng lipatin karin kaniyak nagibusin. Samsam itek ipatay o bulan katakunim nang laylayan ni ayat hingga't ka din palasbangin. Ununoy ko darasem na ikete. Bulan unoy ko indengaw kay tanas lagas ilaw mo. Di mo kad ipaidang o naraniya kabulan. Sang sangit ko indengaw nasip ngetalobong ko hingga't silawan tapno jak mayawawan. No inka ng lipatin karin kaniyak nagibusin. Samsamitek ipatay o bulan katakunim nang laylayan ni ayat hingga ka din palasbangin. Ununoy ko darasem nga iketeng. No inka ng lipatin karin kaniyak nagibusin. Samsamitek ipatay o bulan katakunim nang laylayan ni ayat hingga't ka din palasbangin. Ununoy ko darasem nga iketeng. Kaya apagkasaran ay sibil ang mapirmaan. Ay kaya't ko ijay singbaan anumat na marupi karan. Nusyak ko kaya gasawa ilik kutay adut kwarta. Biag ko
aditan nakita. Aldaw ken rabi iya pasungaden ka. Jak mas baalan tuy iliw ko ken ka, sumampet ka kadi. Bagay asan yata di manaw kalata adi nagpakada. Nabanang alugar di mo pa'y baga. No anyat ginuram nga inaramit ko, adi